Mane asuk ke kaksangka ang bisa sai mania ko mane ang kaisa winner hani chomjaka mane wan sogina maya ko ta mane nang ta phono saksang no winner winner kana hani ang sogina maya ko haing gi no ko tongpuro ka udah wan song nang tin winner no second na ang winner nai nai ang wan sogja ya ba first second third nai nai ang kisaba wan sogja ya ang just ang best perform khai nai nai ang wan sogja terus kang ni salo kan ni ya tri bahai sem ang tagbus kang salo kabangma samung compose khai dongo plus already project ketal samung tangoni ready rokhe tongo ke bono tui ang samung khai wan sogja ane ni bagi kaisa gan deko tok tong na ba ang kan ni sak ba chang me se jaga ani sak ba chang simani ani composition ani thungba nok man record to completing ja record to completing ya ko composition paijak lyrics bu paijak tabuk sudu record tim khani ba taku khake nang hastini lukurok no ba tini gan bai no kebo ba hamjok mungni jagao klegi thango gan bai no tini phek mungni lamani kaham lamawo phayo haike nang tini hastini lukurok no mo hai kabangma no tabuk chini sikli rok tin bisingo বাইরা সাইকে কাফাওই tungi alcohol phekjak nai mane ama hero gikrengi tongne tini norok hai mohai sini jaknani ba mohai monjorogo kasanani bagi tam ko kasana musung mohai lukurman angke joto tak tripurani youth jara tongnai jara begaran pun begariate sirungmung no sirungmani haku guta kaha sirungjangnai no sirungmani haku gu amta hai drugs rok ba phekjangnai mani rok nai tongmaslai nini saksago nini bisingo tamani ni thani talent dong bono kusawai naitugdi nung bono si samungo khna hai hne ang kasana musu somoy no nosto ta khailai besi joton amta hai drugs rogo phek mani rogo dalai somoy no nosto ta khairi jotono buskang agogoi jani je nijeni thaniwo je talent dongmani bono use khali ne sar haike nang tini moja gawo basa phaimani ba tini kaisa winner second winner ni sini jakha ba tini saboni phan mai nang tini o jagao basa phakya phan kito ang masa sini ani ma phano no borok rein kito ang asu jora sopai mai ang kamu ani ma pha ni naikol mung bai na ang taksu jora sopai mai haike nang chini o okoni bising tini ni ma phana tam ko kasanan musu ani ma phano ke ama I did it